Halo teman-teman, kembali lagi di channel Blotoko. Dan hari ini kita akan unboxing ya teman-teman, sebuah paket seperti yang ada di thumbnail. Isi paket ini tuh Lego gitu lah ya teman-teman. Ada Lego Bima X dan Lego Ultraman. Oke, jadi langsung saja kita buka kotaknya ini ya. Kita lihat isinya apa-apa aja. Oke. Oke. Oke teman-teman, isinya adalah ini dia. Wow. Oke, langsung saja kita ambil ya. Di sini tuh ada Lego Bricks Bima X ya, yang Cranion Laser pertama. Yang kedua di sini ada Lego Brick Cranion lagi ya teman-teman, tapi yang ini Cranion Walker, udah kayak naik laba-laba gitu. Oke. Lalu di sini ada Lego Bima X lagi ya teman-teman, yang Iron Max, tank, dia lagi memakai tank gitu ya. Lalu keempat, di sini ada Lego Bima X lagi ya teman-teman, tapi yang Bima X Art Mode, namanya Helios Art Wheeler. Oke. Yang kelima, di sini ada Lego Bima X lagi ya, yang Helios Electro Racer Bima X magnetic mode ya. Lalu di sini ada yang keenam ya. Yang keenam itu ada Lego Bima X Black lagi, yang Helios Jetstorm, yang Bima X Storm mode ya. Wow. Oke, selanjutnya di sini ada Lego Ultraman ya. Sini ada Lego Ultraman Blue, mengendarai pesawat gitu kayaknya. Lalu ada Lego Ultraman ya teman-teman, Ultraman Zombie kayak kalau nggak salah ya. Lagi pakai pesawat di sini juga dia. Oke, sudah habis, sudah kosong. Jadi dalam dus satu kotak tadi ada sekitar 8 Lego ya teman-teman, 2 Lego Ultraman dan 6 Lego khusus Bima X. Oke, jadi langsung saja saya review satu Lego ya teman-teman. Saya akan review yang ini dulu, yang pertama, yang Cranion Laser. Semuanya taruh di sini dulu ya. Oke teman-teman, ini dia ya, Lego Brick Cranion Laser. Kita lihat detail boxnya ya. Oke, di sini ada MCO, ada tulisan Satria Garuda Bima X Brick, ada si Bima X nya teman-teman. Di sini juga ada Cranionnya, dan ini dia Lego Cranion lagi pakai mobil gitu, Cranion Laser. Sampingnya itu seperti ini, ada tulisan Bima X Brick Cranion Laser dan ada SNI. Belakangnya tuh seperti ini, ada macam-macam Legonya ya teman-teman, koleksi Dream All. Ada yang Helios Stormjet, kita juga sudah punya yang ini. Lalu yang Helios Earth Wheeler, yang ini. Helios Electro Laser itu yang ini. Kalau Cranion Laser tuh yang sini ya. Lalu Iron Max tank tuh ada di sini. Dan yang terakhir Cranion Walker ada di sini, Walker. Oke, belakang seperti ini. Samping sini sama juga, ada tulisan Bima X Brick Cranion Laser. Bawahnya
ada Lego Cranionnya lagi balap gitu ya. Terus ada tulisan Bima X Brick Cranion Racer. Bawahnya seperti ini, ada peringatan gitu, ada warning, ada RCTI, Esimori dan lain-lainnya. Oke, jadi langsung saja saya buka ya. Di sini masih segel. Oke. Sini isinya itu ada yap, di sini isinya itu ada legonya ya teman-teman. Dan ini dia, wow, Cranionnya. Lalu ada ya, seperti biasa Lego selalu ada manual booknya ya. Manual booknya kayak gini dah, sama kayak boxnya tadi. Sini ada cara-cara merakitnya. Cuma segini doang ya. Oke. Jadi kita buka ininya teman-teman. Oke, segitu saja. Wow, sudah lama saya tidak nge-review Lego lagi ya. Oke, ini dia. Oke, ini dia ya teman-teman, part Legonya. Di sini tuh ada Cranionnya. Ayo, ini dia. Wow, ini ada logo dari Black Lord atau logo-logo penjahat gitulah. Ini ada mukanya. Wow, ini kalau Cranion yang aslinya tuh seperti ini ya. Oke. Di sini tangannya hitam polos, kakinya hitam polos, belakangnya pun hitam polos. Cuman ada ini C 2014 RCTI atau IP. Wow. Cuman badan sama kepalanya doang ya yang dikasih motif atau corak gitu. Oke, lalu ini akan langsung kita rakit ya teman-teman. Oke. Oke, sudah jadi ya teman-teman. Ini dia racer, Cranion racernya. Mobilnya seperti ini ya. Wah, keren juga nih ya. Untuk artikulasinya, stangnya ini stangnya ini bisa aduh stangnya bisa di ke atas ke bawahnya teman-teman. Oke, terus rodanya bisa diputar gitu. Ini bisa
jalani maju mundur gini teman-teman. Oke, lalu kita coba kranionya naik ini ya. Ayo kranion. Kemana nih? One minute 37 seconds later. Ini dia teman-teman. Wow, fokus kemari dong. Nah, fokus. Ini dia teman-teman, Cranion Racer. Push. Oke teman-teman, terima kasih karena sudah menonton video ini ya. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan like dan komennya. Dan jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya ya, dan nyalakan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video saya yang selanjutnya. Nanti kan saya mereview Lego-Lego lainnya ya teman-teman. Sampai jumpa di video saya yang selanjutnya. Dadah bro.